Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Ja'a 'anin Nabi anna akmalal mu'minin imanan ahsanuhum khuluqan, wa khiyarukum khiyarukum li nisaihim. Dalam riwayat Tirmizi, diceritakan lé Nabi, kheun Nabi, orang mukmin yang paling hebat, yang paling mulia, yang paling terhormat, yang paling sempurna adalah orang mukmin yang paling bagus akhlaknya, yang paling bagus akhlaknya. Di ukuran lagak, kon bak le seumayang, kon bak le puasa, kon bak le haji, kon. Akhlak. Kheun lé Nabi, orang mukmin yang paling lagak iman, nakeuh orang mukmin yang paling lagak akhlak. Lalu geupeuseumpit lé Nabi, "Wa khiyarukum khiyarukum li nisaihim." Orang mukmin yang paling hebat lom adalah orang mukmin yang paling lagak terhadap keluarga. Lakoe gét kepada keluarga, inong gét kepada keluarga. Bék pungo, bék pungo. Meunan itu. Khiyarukum, orang yang paling istimewa dalam keluarga. Makanya, kadang-kadang pada bongkar. Le ureueng memahami perkawinan indahnya gohlom meukawen. Hana teuingat oh ban lheueh meukawen, krak-kruk lagèe geulanteue. Meudedak lheueh, nyoe hana kuat-kuat, hanco. Lagèe nyan bahasa Nabi tentang bab rumah tangga, apa yang terjadi? Nabi pernah menjatuhkan talak kepada Hafsah. Geutaleuek Hafsah. Lé tulak Nabi bak bintéh. Lé antok ulèe Nabi. Sampai geucre lé Nabi Hafsah. Saya berkali-kali membaca itu nggak percaya, kok bisa Nabi geupeujatoh taleuek kepada inong gobnyan. Turun Jibril, "Muhammad, salam dari Allah." Gét. Balek karu, balek karu, balek tuan tu. Man, bila pada buah Tuhan. Geupeugah lé Tuhan, Hafsah inong gata di dunia, inong gata lam syurga. Hafsah nyan inong gata lam syurga, juga inong gata lam dunia. Apa yang menjadi pelajaran? Tingkat Nabi ribut dalam rumah tangga. Tingkat rupa dia, oh, cit lagèe geulanteue. Nah, makanya hana hireuen. Nyang keujeuet, kadang-kadang harus dewasa, harus dewasa. Tanyoe emosi, hana dewasa. Bagaih hilap. Agak beungèh. Bandum membenarkan diri sendiri. Ha, kheun Nabi, "Istausu bin nisa." Yang terakhir, salah saboh nasihat Nabi nyang keuneulheueh geuwasiet lé Nabi, ya, berhati-hati dengan istri, berhati-hati dengan perempuan, ya. "Fa innal mar'ata khuliqat min dhila'in." Perempuan itu, wanita itu dicipta oleh Allah dari tulang rusuk, dari tulang rusuk. Ha, tulang rusuk, apa ramai dah ikut. "Wa inna a'waja syai'in fid dhila' a'laha." Tulang rusuk yang paling bengkok, itulah tulang rusuk yang paling atas. Alèh inong nyang paling ateueh. Bang, nyoe keunoe mungkin ka agak mendatar bacut. Watèe keunoe, tulang rusuk yang paling cekok, peugah lé Nabi. Nyan dari tulang rusuk nyang paleng cekok keuh geucok perempuan geupeugah lé Tuhan. "Fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu," kalau kamu luruskan, pasti patah. "Wa in taraktahu lam yazal a'waj," tapi meunyoe hana tapeulurus, bengkok sampai uroe kiamat. "Fastausu bin nisa," maka hati-hatilah dengan perempuan, ya. Makanya Lam agama le that hadis. Sidroe aneuk inong tiket tamong syeuruga. Dua droe aneuk inong tapeulara aman dari nuraka. Lhèe droe aneuk inong tanyoe bisa tapeuseulamat. Yah ngon mak tajok tiket syeuruga. Pakon? Pahala mendidik anak perempuan. Makanya kembali, ya. Tanyoe kadang-kadang emosi, hana teuingat keu tulông utok. Hana teuingat keu tulông utok. Ya, makanya berhati-hati dalam hidup. Ya, sehingga le hal nyang kadang-kadang tanyoe lengah, tapike biasa-biasa. Hana, ancu meududa le. Le biasalah lam hidup. Kon hanya karena dipisah oleh kematian, tapi juga banyak yang dipisah masih hidup, dua-dua masih hidup. Pakon? Jih keubunoe. Hana teuingat amanah Nabi. Itu amanah Nabi. Ureueng inong nyan tuleueng utok. Tanyoe ureueng agam geuamanah lé Tuhan, qawwamuna 'alan nisa, sebagai penanggung jawab semua dalam rumah tangga. Maka meunyoe tanyoe hana hi ureueng agam, ya reuloh cit. Reuloh cit. Meunan cit ureueng inong kreueh that ban keue ban likot meujungkat. Nyan kreueh that ban. Merasa ibu dewi. Buet dewi, mak dewi. Mak dewi. Makanya hana jeuet, hana pandai membawa diri lam agama meunan. Yue bawa diri. Paloe rayeuk. Maka lam agama geupeugah lam fikih, beuseukupu, beuseupadan, beusesuai. Ya, hanjeuet, hana seupadan, hana seukupu, hana sesuai. Ya. Takalon dalam beberapa keadaan Nabi. Peue keadaan Nabi? Fattaqullah fin nisa, fa innakum akhadtumuhum hunna bi amanillah, wastahlaltum furujahum bi kalimatillah. Takutlah kepada Allah tentang tanggung jawab terhadap orang perempuan. Fa innakum akhadtumuhunna, kamu mengambil mereka dengan amanah Allah. Wastahlaltum furujahum, kamu halalkan kehormatan mereka dengan kalimah Allah. Walakum alaihinna alla yu'tina furusyakum ahada. Dan kamu punya hak pada istri kamu, dan istri kamu juga punya hak pada kamu. Nyan meunan geuratu lam agama, geuratu lam. Makanya hanjeuet merasa tanyoe leubeh. Ya. Dan pun leubeh beuteuingat bahwa bukon lakoe syeuruga tanyoe ureueng inong bak lakoe. Syeuruga lakoe bak mak ngon yah gobnyan. Syeuruga tanyoe ureueng inong bak lakoe. Sehingga geukheun, apabila meuninggai sidroe-droe ureueng inong, reda lakoe, hana sakét até lakoe keupada ureueng inong, maka ureueng inong nyan ka meuteumé tiket syeuruga. Ka meuteumé tiket syeuruga. Apabila meuninggai sidroe-droe ureueng inong, lalu ureueng lakoe hana reda, le that sakét até, le that masalah sampai meuninggai, mantong hana lom glah sakét até lakoe, maka ingatlah, itulah tiket neraka. Itulah tiket neraka. Ha, karenanya, phon cit lôn tidak bermaksud bahwa tanyoe membongkar aib, tapi begitulah kehidupan. Bagaimana kehidupan? Nabi keudroe juga bermasalah di hék siwanyan bak geujalani kehidupan rumah tangga sampai sempat menjatuhkan talak kepada Hafsah. Nyang keudum gambaran bahwa bukan mudah menjalani rumah tangga itu, bukan pekerjaan yang mudah. Perlu na ileumèe. Meunyoe ileumèe pih hana, saba pih hana. Tameurunoe, tameungon ngon ureueng nyang memang jitacok pelajaran pih hana. Ha, ka habéh, hancu deh. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.